I Lai Siangtho bulphuh pen Johan masa a lian 3, a neu 1 pan 3 hi dingin a tuni a i sut ding. Dena 28 le 29 zong pen bel mailam a sut mai ni inah, hih hong sutpih lai leng hong sawt lo ding ahih manin khatna le nihna le thumna sut suk ni inah, a slide ah a ban a pai leng sermon a pan hi ziauziau ta hang ei maw. I slide a ban pai ni maw San? Okay. Next. Minthansakna ahih kei leh vangletsakna hong ci ing inah. Kei zong a slide ka muh patna i sianu bawl hi in maw. Inah, ken zong dena ciangtan bek mu in tua pen kei zong a mu pan hi ngei tun. Greek pau inah glory, minthansakna ahih kei leh vangliatna kici pen doxa kici inah. Doxa i cih pen kong gensa mah bang inah doxology, thupha khempeuh hong pia Pasian cin doxology la i sak mah bang ahih kei leh Pasian, Pa Pasian ompihna, Tapa Jesu, Kha Siangtho ci-a thupha i kipiak pen doxology kici in. Doxology pen doxa kammal pan kila inah, Mikang pau in glory kici in, vangletsakna, minthansakna, tangphasak ci lampang genna in kizang inah. Tua zawh ciang doxa kammal bulpi pan inah doxazo ci inah, ZO hong kibehlap toh ciang, ahih kei leng American English zang zaw na mu leh GO hong kizat toh ciang maw, doxazo, G ahih kei leh Z hong kibehlap toh ciang inah, tua pen minthang bek nawn lo inah minthansakna, glorified, ahih kei leh glory hi nawn lo inah glorification, ahih kei leh glorified, minthang ahih kei vanglian hi nawn lo inah vangletsakna, minthansakna ci-in kizang to inah. Tuni a i gen ding pen doxazo hi zaw inah, Lai Siangtho ah 60 vei na na kizang hi maw, Thuciam Thak sungah. 60 vei na na kizang inah, gentehna ding inah Rom a lian 8 a neu 18na sungah bang gen hiam cih leh, Topa Jesu tawh i thuak khop leh amah tawh i minthang khawm ahih kei leh i vanglian khawm ding hi na na ci. Maw? Tua ahih kei leh a banah Korin nihnate, Korin masa uh a kong gelhte sim le uh cin, i Topa Jesu hong pai kik ciang inah taksa thak hong pia ding a, amah i sun ding a i vanglian khawm ding hi ci. Tua pen ahi ve tuni a i sut ding. Taksa thak hong piakna. Tua pen bang tawh kibang hiam i cih leh, nga pen, nga beng sawmte na zau uh tua pen, a ni zong thei ta kai maw, tarik 27. Hotel room nga kibook khin ci zong kithei ai maw. En, tua tak a siapa ding kibook lo ci zong kithei maw. Ka ciam nuih e. Nga pen a tuipi sung pan lakhia leng leilak a nungta thei lo ai ve mate. Tua zah khat a Pasian inah vantung bek hi thingthiang lo, leitung bek hi thingthiang lo, vantung thak leitung thak bawl ding ei ve Pasian inah. Mangmuhna a lian 20, 21 na sim uh leh, new heavens and new earth. Vantung zong a thak bawl ding, leitung zong a thak bawl ding. Bang hang hiam cih leh vantung ah zong, vantung mite inah Pasian langpan ahih man dawimangpa Lucifer le a pawlte inah vantung zong mawhna in na sukha ahih man Pasian in vantung le leitung zong a thak mawhna in a sukha kiuhkeuh lo, a suksiat theih nawn lo ding bawl ding ahi ve Pasian inah. Tua takah i om nading inah, tua i leitung taksa tawh, i leitung lungtang tawh, a mawh thei lai taksa tawh om leng, om thei lo ding i hih man, tua mana Topa inah taksa thak hong pia ding ahi ve. Lungtang thak hong pia ding. Tua mana dena i Lai Siangtho simna, Johan masa a lian 3, a neu 3na ah bang gen hiam cih, a neu 2na bang gen hiam cih leh, ka lawmite aw, eite pianzia ding taktak a telin hong kilat nai loh hangin, tu-in Pasian tate i hi hi. Ahi zongin Khrih hong kilat ciangin amah pianzia ahi bang tektekin mu ding i hih manin, amah i batna ding thu teltakin i thei hi. I za hia tua pen? Amah bang ding hi hang ci zen ei. C.S. Lewis inah Oxford te mipilpan bang ci gen hiam cih leh, tu laitaka Khristian, Pasian tawh a kizom taktak, a thanem penpen, the weakest Christian, na muh theih Khristian thanem penpen na cih nangawn, tawntungah eternity ah a om ding dan mu lecin, tun a mu theih hi lecin, a bia dingin ze-etna mu ding hi teh ci. Bia nuam mai, a mai-ah kun nuam mai ding hi teh ci. Khristian thanem penpen na cih zong, tawntungah Pasian inah a kilamdangsak ciang, taksa thak a piak cianga a om ding bangin a tun a mu thei hi lecin a mai-ah kunsukin bia nuam mai ni teh ci. Khristian hat pen ci lo, a thanem pen nangawn. A langkhat leuleu ah Khristian lo, mihoih penpen, thupi penpen, a hau penpen na cih nangawn, tawntungah a om ding dan Pasian tawh kizom lo khat, tawntungah a mel ding mu thei lecin na zanmang a sia penpen sangin zong sia zaw ding ahih man lau in a tai ni teh ci leuleu ei. Nungzau e tua pen khangnote tel dingin ah mikang kam hong zang pak ni in ah. If you see the weakest Christian right now as how he or she will be in the future in eternity, you would be tempted to worship him or her. But if you see a non-Christian, a non-born again, Bible believing, Jesus Christ believing person as he or she will be in eternity, you'll run away because it will be worse than your worst nightmare, ci. Pasian tawh a kizom lo khat pen tawntungah hell a va mu thei leng na sia lawh ta ding ahih man kikih ding, kilau ding ahi ve. Ahi hang Pasian tawh a kizom a thanem penpen nangawn, a weakest nangawn pen Pasian in ah thupitna a piak takpi ciang mu thei hi leng a bia ding a ze-etna om mai ding hi ci. Tua hi ei tuni a i sut ding. Na ngaklah uh hia? Na kiang ua tek na en unla, tawntungah na mel ding mu nuam sing na kici dih uh. Nupate bang khatvei na ki-en pha sansan unla, tawntungah hoih si ni teh na kici pak dih uh maw le. Ong mu kai maw nupa ki-en lote. Tun zong hoih na kisak uh le bel tawntungah hoih kisa tak ni uh ci. Ciamnuih a ka gengen pen na zau, na thei lo, na zakzak sau zong gen kik ning. Ni khat Tedim ah, Tedim khua gospel pai in ah, gospel tunna mun buk ah ka tun uh leh pasal khat zong meihol pua khat hong tung in ah, a meihol pua a vom thingtheng pen kisilkhia lo a lum zen hi ve aw. Ihmu in ah a zingsang hong tho in ah a vompi teng mah tawh lim lang ang kian in, Topa aw, nong bawlkhak kisik tak kei ni teh, ci se ve man. Amah pen hoih kisa mahmah e. Ei zong maw takpi in ah Pasian in ah vantungah i om ding zia tun hong musak hi leh lamdang kisa ding ei. Online ah kihel hang a, a tak a i kimuh ciang a na hoih zawk le bel nak nop hi ven. Tun tua sang hoih zaw tek lai ding i ciang i na siat ding dan maw, tawntungah. Tua pen glorification, Pasian tawh minthang khawm, vanglian khawm. Tua pen bangci ding cih leh Johan nangawn in ahi dan ding lian ken tel keng, ahi zongin ah Jesu tawh kibang ding hi hang ci. Pasian bel suak kei ni, ahi zongin ah Pasian ahi lo piansak, a piangsak pa khat, piansak mi khat in a sut theih ding zahzah sun ding hi ve. Ka kammal ding zong a tel lo phial hing, i telsiam hia? Na a piangsak pa khat pen a piansak khat in a sut theih ding zahzah a Pasian sun a hong kibawl ding ahi ve. Pasian i sut loh nading om sunsun pen piangsak pa Pasian ahihna, Creator ahihna sun lo ding hang a, ahi zong a dang khempeuh ah Jesu tawh kibang tektek ding hi hang ci. Tua lai zong a kammal zat pen maw, tu laitak a Jesu ci ei, leitungah hong vak Jesu ci lo. Vantungah kahto khinta, mangmuhna, vangliatna teng tawh hong kum a, leitung mite in a lipkhap, a kihtak, tua tuuno mu ngam kei ung a cih Jesu pen tawh kisun ding hi zen hi ve. Ahi hang Pasian ahihna bek sun lo ding hang a, ahi hang amah vangliatna koppih ding hi hang hi. Tua zah Topa'n hong bawl ding hi ve aw. A na siat dan. Khristian biakna i cih maw, vantung tun nading letmat hi thingthiang lo hi ei. Pasian, Jesu, Pasian Tapa tawh kisun dinga kibawlna biakna hi ve. Neu et kha kei vo maw. Tua pen i Lai Siangtho in ah hong sinsak hi. Ahi zongin ah hih gen laitakin ah tua banga bawl ding, minthanna a tang ding, vangliatna Jesu tawh a zekkhawm dingte kua bangte hi ding hiam cih thu thum in ah sutsuk ding hang a i thugen zo ding hi hang ei. A banah pai ni ei le. Hehpihna tawh ka tui nung pia pak uh dia. Hong tha ngah luang kiko pah lalai ing in ah. Ka dang suang bang hong tak pakin pat bang hong nemsak pak ning e. Lungdam, lungdam. Pasian tawh vanglian khawm dingte pianzia. Tua i gen khempeuh kei a hi ding hi na cih ngeingei leh na na kisit unla, hih teng thum nang nuntakna a om kul. A om kei leh bel glorification, pahtawina, vangliatna, Jesu tawh kisutna, vantung thak leitung thak ah nang om kha lo ding cihna. Khatna dingin ah, tua glorification vangliatsakna tang dingte kuate hiam? Khatna, a teci a tul ngei lote. Hi gemgam e, a teci a tul ngei lote. Hih pen koi teng pan kong lakkhiat hiam cih leh, Johan masa a lian 3 a neu 1na. Pa Pasian in eite bangzah takin hong itna thu thei un. Amah hong itna lian mahmah ahih manin eite pen Pasian tate hong kici a, hong kicih mah bang i hi takpi hi, ci e maw? Sia Suan Khan Thang let danin hong gen leng, ngai dih vua, Pa in hong itna nak let zen si, Pasian tate hong ci ta zen ve, ci. Sia Suan Khan Thang in ah, ngai dih vua, Mangpau ah, behold how deep the Father love for us. En un, en dih ve ua. Pa Pasian hong itna thuk zen si, ci. Tua man a teci tul ngei lo kong cihna pen Sia Khai Za Kham sermon pan a kong lak hi in ah, a thulu pen. Sia Khai Za Kham in ah, sawltak Paul in Agrippa mai-ah, Herod mai-ah teci a pan ngak, ngai ei ve, ung sim in ah. Sawltak Paul pen, gentehna in kum 30 kuama piangthak ahih leh, a sih in ah kum 64 hiam hi ding in ah, a sih ma a, teci pang in ah, a teci panna pen, Topa Jesu tawh a kituahna, Jesu tawh a kalsuan khoh toptohna gen in ah, Herod mai-ah teci pang in, a pianthak zawh kum 30 khit ciang teci pang in ah, a zan ni a piangthak bang a teci pang lai e. I za hia tua pen? A pianthak zawh, bang a le tua ka, a pianthak zawh kum 30 khit ciang sawltak Paul Herod mai-ah teci pang in, a hang a teci pen zan ni a Jesu tawh kituak bang a piangthak cil bang a teci pang lai. Tua ahih man a teci tul ngei lo ci Sia Khai Za Kham in ah. Hih lai-ah zong tua bang hang hong ci ka hiam cih leh, Johan pen hih Lai Siangtho a gelh laitakin ah kum 90 val ta. Na za uh pawlpi mite. Johan pen nungzui teng lakah a si hak pen hi in ah, kum 90 val ta, Patmos khuapi ah teek ngiungiau a om ta in ah, kum 90 val khin nung nangawn a zong a Pasian in a hotkhiatna, ta dinga a simna, Jesu hihna bangbang a nei dinga a simna ngaihsut ciang, nuvei hizah lawmlawm a hong itna lamdang si e ci lailai mawk hi ve aw. Pawlpi mite, ka pianthakna sawt lua ta, na ci kha uh hia? Ka pianthakna sawt lua ta, lawp zo nawn keng na ci kha uh hia? Hih pa a pianthak zawh kum 60 hi ta in ah, Pasian in amah a it zenzen lamdang sa lai hi ve aw. Pasian hehpihna a tankhak zenzen, Pasian ta a sim a omkhak zenzen pen lamdang sa lai zen hi ve, kum 90 val khin ta. Mi tampi piangthak lo lakah na piangthak khak zenzen lamdang na sa lai hia? Topan puahta kong sak, pahtawita kong sak lamdang na sa lai hia? Sihpihta kong sak lamdang na sa lai hia? Lamdang na sak nawn loh ni ni bel maw, na teci a tul hi ding in ah vantung a kimu lo kha thei hi ve. Pasian nei taktak ten maw, Pasian in amah a it khak zenzen lamdang sa den hi. No lamdang na sa den uh tam? Teci tul ngei lo. Sia Khai Za Kham in bel amah genna Thahdo pau a gen hi in ah, testimony cul ngei lo ci in ah man. Testimony tul ngei lo. Ken bel testimony pen ei pau in teci mawni ci veng in ah. No bang ci na sau tam thei keng in ah. Testimony tul ngei lo. Khat veivei a dahhuai pen Zomi sungah i tecite tul baih thei lua hi ve aw. I tecite tul baih thei lua. Pasian itna khong a mawkna dan a ngaihsun in ah, hih ning niang lamdang sa nawn lo baih thei lua hi ve hang aw. Kum 90 val khin Johan in ah, en dih vua, hizah lawmlawm a hong it, a ta dinga hong sim cia. Tua lai-ah behold, en dih vua a cih pen maw, a kammal pen tu lai Mangpau dan a let dih hi leng maw, wow a ci ve. Wow, how deep the Father love for us. Nasia tak ei Pasian hizah hong it ci lawmlawm e. A ta dinga hong sim. Wow cih ka zak sim a, kei ka lungsim a hong om khat pen, ka gengen sa in a pin na thangah nading un ah hong gen leng, a theisate na ut uh leh na nui kik un la, na nuih nop kei uh leh la thu tuam hi in cin. khangnote tha ka piak ciang ken siat masak sese kul lo ci zel ka hi ve. Sia sese lo a zong pianthak theih hi ci. Piat masa sese lo a zong pianthak theih hi. Mawhna tampi bawl lo a zong pianthak theih hi. Bang hang hiam cih leh mihoih a hong piangthakte pen ze-etna tawm nei zo hi ci. Khamtheih khawng, zu khawng dawn khinsa hong piangthakte Pasian a ding hong kizat uh ciang zong ze-etna tam lua. Kei Norway a ka pai a, hotel hoih mahmah first class ang tungsak uh ei cia Norway thugen ding a pai. I lut phet leh beer leh lenggah zu na om phinphen pai ve hotel sungah. Pianthak ma hi leh, oh, nuam sin cia cih tawh et loh leh dustbin a khiat kithuai. Ze-etna kei a dawn ngei ka hih man om. Ang Sia Kam Cin Khup kici khat Korea thugen ding a sam un ah Lamkate va pai, amah zong first class hotel a tungsak uh ei ciang a lut. A refrigerator, a fridge pen, a zikhe tetta pen a hon leh beer le zu le whisky tuamtuam na dim ai cia, pawlkhat na cil un a valh kei un maw. Dim ai ciang a, amah pen a neu pan a zu dawn ngei ngiat lo ai ciang a, a ze-etna zong om vet lo in koih kik e. Aman Lamka khangno khawmpi a thu hong gen in, no pawl hi leu cin bel na hon phet un ah, ua, nuam ei ci ngiu teh ci. Maw. Tua kammal hi ei zaw hangin a zat. Wow, hi zah lawmlawm a Pasian hong it ci. Advertisement khat ah pasal hon beer sai a hong uh leh wow ci-in ah, numeite bel tua beer sai teng pen pai pel un ah, kongkhak khat a hon uh leh khedap tul sang vive dim ai ciang a, wow ci kilen kei ling liang uh maw. Ai gu hi mai maw. Numeite a pen khedap vive ci, au, my goodness ci maw. Ling kei mai maw. Korea te bang hi leh, aigu, aigu, saranghae, khang ci dia maw. Ina, ai hang, siam nuih suah kha dek pahpah hang e. Nuam sa lo kha zel. Ka gen nopna, zaw hangin a Greek kammal a a zat pen a let ding dan lian a let hi leng, wow, lamdang tak hi. Tua pen zan a piangthak in tuni a ci hi lo hi. Kum 90 upa hi ta. A pianthak Jesu a zuih zawh kum 50 a val khin hi ta. Tua nangawn a Pasian itna lamdang sasa lai viau. Nidang Lamka lamah pasal khat om in ah, India lamah. Mi teci hoih teng ngai kawikawi, ngai kawikawi in, hoih a sak teng gelh khia in ah, amah teci dan a mi lak a gen. Gelh khia in, min zong ngaih nopsa in teci pang ding a sam kawikawi. Ni khat Singngat kici khua khat a zin leh, papi khat in ah, na teci, na testimony a gal a pat na za kha ung a, ko biakinn ah zong ung pang in a ci leh, pa ken ka teci mangsak ci. A gelhkhiatna laidal pen mangsak kha i ciang a, lot ngah lo ai ciang ken ka teci mangsak ci. Ei pawl a pen i teci tul baih thei lo a mang khawng om thei i veu. Lai Siangtho ka first year kum un ah ka lawmpa tua missionary sem Eric Suan Thak in i thugenna na ngai dingin ong phin pak leng amah. Amah zong pen ka first year kum uh a Lai Siangtho sang in ah, ka sangsiate un ah na testimony ung gelhkhia un lang submit un ci. Ka teci uh gelh. Amah ka lawmpan a gelhkhiat masak pen pawkha lo ai ciang a sangsia pan, "Where's your testimony?" a cih leh, "I lost my original testimony," ci se ve. Ka teci original pen mansuah ing. A mansuahna om uh hia pawlpi mite no teci? Na kiang ua tek na len leuleu un la, na teci koi a koih na kici pak dih maw. Teci na mansuah ta uh hia? Topa tawh na kimuh tua uh na mansuah baih lua uh hiam? A teci tul ngei lo, Pasian itna a lamdang sa nawn lo na hih leh mi hehpih huai mahmah hi. Kei khawng Pasian in hong it ding mah hi ve, it tak ka hi ve a ci na hih leh Pasian tawh na kigamlat dan lawmlawm. Pasian itna in na lungtang them zong a bun nai lo ahi. Pasian itna tang taktakte kuamah a tang dinga kilawm kisa om kei uh e. Lamdang sa tawntung. Kei maw, zan mahmah a zong vantung lam ka et to leh Australia ka om kai mawk ve le ci hei hai e. No teng tawh ka kitheih khong lamdang sa in Topa nang hong tankhia lo hi lecin si khin ta ding ing a. Kua hiam in hong that kei le kei le kei zong kithat khin ta ding ing a. Hih pawlpi lah hong pia cin a, hih teng miaimuai tawh hong kitheihsak. Nung itna hi zen hi a, ken tuni dong kum 12, 13 bang pha khin ta, Pasian itna lamdang sa lai zen ka hi. Lamdang na sa lai uh hia no Topa nong tat hia? Na teci a tul ta hia? Sia En Za Sian pen Rodi Za Len Sing tua lasanu i pa hi na. Ka interview na zong YouTube ah om in cin. Aman leitung lam PhD philosophy, philosophy PhD a lai ve mah. Lai Siangtho zong doctorate lai ve man. Theology zong doctorate nei, leitung lam zong doctorate nei. Sangin a lecturer sem hi na. Pasian nasem dinga a kisap cianga a sangin a sepna khawla Pasian nasem ahi ve Sia En Za Sian pen. Kum 17 ahi hiam khat a piangthak hi na. Ke a pianthak ma pen a lungtang khauh mahmah hi tuak. Ni khat, nitak khat amau a lawmtau a vakin a u pen lampi ang pai phei pen aman a u ahi lam thei loin na na vokha. Inn a tun cianga a u pan sat sawm ahi cianga singkung tunga kah in zan khuavak a a singkung tunga om suak kum ngam lo. Sia En Za Sian pen DM College kici Imphal ah college kah dinga university pai a pai. A pai leh amau sangin a pastor pan a chaplain pan a thugen ngai kha. Peter aw, Peter aw, hih teng khempeuh sang kei nong it zaw hiam a cih pen ngai kha ina. Ai mah vele ken Pasian leitung khempeuh sang ka it zaw hia le cih ngaihsun ina. It zaw lo hi veng aw. Cih ngaihsun kha in tua teng pan a lungnuam thei nawn lo. Peace with God, Pasian tawh kilemna lungnopna nei thei lo. Nei thei lo ahi cianga thu ngen ngenin lungnopna nei thei tuan lo ahi cianga Billy Graham laikhak. Billy Graham laikhak in Billy Graham aw, lungnopna nei thei keng Pasian tawh kei kikalah bang ka ci ding hiam cih lai a khak leh Billy Graham in a laibu Peace with God pen khak ahi ve. Billy Graham in a laibu khak. Amah tua Billy Graham laibu tawh inn ciah in a, kei Pasian zong ding i lo a pai ning ei ci-in a innkuanpih teng kiang gen in a, a lo ah Pangzawl pan a mat a kilometer 5 khawng a lo ah va giak. Kal khat sung a lo ah thu va ngen, Billy Graham laibu le Lai Siangtho sim. Bangmah ngah tuan lo. Piangthak thei tuan lo. Ciah kik. A kal kik ciang kuan leuleu. Ngah tuan lo. Ciah kik. Kal thum sung Pasian zong in a, a kal thumna va mu pan. Pasian tawh hotkhiatna va sang. A kal masa pen a Pasian tawh kilemna ka zon leh kilem malaklak a ka mawhna tam va mu tektek ci e. A kal nihna ciang ka pai kik ciang zong kei le kei mawh va kisa tektek in a, a kal thumna ciang bel Topan kei mi mawh hong maisak lam va sang thei ci. Pasian tawh kilem a kal thum khit ciang hong pai, peace with God nei. Tua thu a pian zawh kum 50 khit ciang a ken interview ka hi ve. Aman leitung lam dena ka gen doctorate nih tak bang na nei khin ta, leitung lam le Pasian thu lam. Ko kiho, ka kiho nau zong a video zong om ding. Pasian tawh kisai bang lamdang sa na hiam ka cih leh, hong it lua mahmah ahih man taisan nuam leng zong kitaisan thei lo ahih pen lamdang sa ing ci. Kum 16 ahi a piangthak pan a, kum 70 ahi a zong Pasian itna pen lamdang sa lai hi ve. No Topan hong it lamdang na sa lai uh hia? Na teci a fresh lai hia? Ai keh na teci vut a tam lua ta hia? Sia Zem Pau Pu Lai Siangtho sang a kah mah evangelist hi na. Evangelist pan a Lai Siangtho sang kah pai, a pai kik ciang a, evangelist ahih lai a pen diang leuhleuh kawm a thugen ahi ve Sia Pau Pu zong. Ni khat amah Teizang kampau zang ahi ciang a, amah hong gen ahi maw, a gen bang pan hong gen ning e. Vaiphei khua khat a thu va gen in a, pulpit tung pan a diang khia dek liang in a thu ka gen ci. Tua ka thugen khit ciang a secretary pa un a, Pau Pu na pau thei leng, na thugen nuam takin teh hong ci ci. Tua pan inn ka ciah vengveng in ka pa kiang a, Pa aw, ken tuni a pat i Lai Siangtho pau tawh thugen ta ding ka ci in, tua pan Tedim pau ka zang ci maw, Pa Pau Pu in a. Tua pan a ei mi lak ang kizang ziahziah. Pa Pau Pu pen Lai Siangtho sang in a va pai ciang a, Pasian thu pen hong kitheisak pian ta in, hong am nawn lo hi ding dan ahi ve, hong hi vanvan nawn lo hi ding in. Bungmual a thu gen a a va pai leh, thu ngen ngen nupi khat in a, Pau Pu, a mei am lai ahi hang a tung a vut tam lua ta, zapkhia o, zapkhia o na na ci. Ka ciah vengveng in, ka khuk ding in Topa kiang ka ki-ap in, Topa aw, hong alh, hong amsak kik in ka ci ci Sia Pau Pu in. I tecite a vut a tam lua ta hi. I alhsak kik kul tam? Na Malaysia, Delhi apna pen uh ung amsak kik ve vua maw, hehpihna. Vut tam a bang lua ta hi. Melbourne ah zong Pasian mah i zon kei le maw, vut bek lo a meikuang ang kikhul ding hi. Hehpihna tawh ung am kik ding Topan thupha ung pia ta hen. Khat ung gen lai leng, a laibu ung tawi ding ka cih leh manghilh kha ing inah. Ta khong i neih ciang na kimanghilh thei ta inah. In, Karl Barth kici Lai Siangtho siam mahmah khat om inah, theology siam mahmah, Lai Siangtho siam ci kha, sorry, Lai Siangtho sang zong theology siam hi zaw hi. Karl Barth om kei ngeingei leh kum zalom 20 lai-a liberal Pasian thu zahtak lote nitum gam a zo dikdek ding ahi. Karl Barth in theology in gelh ciang evangelical theology pen hong hat kik ahi. Kuaita, Roger Olson in bangci gen hiam cih leh, Karl Barth in a laibu dogmatic kici a theology ung gelh leh liberal Pasian thu ahi ning nianga a ngaihsun, nu le nu, pa le pa kiten zong phamawh kei a cite, ahi Lai Siangtho zong Pasian kammal kihel inteh hi takpi kei a cite, tuate kem ah bom khiat mah bang hi ci. Zo luai cianga bom khiat mah bang hi ci. Karl Barth pen theology a kizahtak mahmah hi. Ahi hang a teek ciang a sih ding kuan ciang America ni khat lecture pia, tentan pia va pai inah, a tentan piakna kum hizah sung Pasian thu na sutsut khit ciang bang thupi sa pen na hiam Karl Barth aw a cih leh, Karl Barth inah Pasian thu hizah vei ka sut khit ciang lamdang ka sak penpen bel Jesu in kei hong it ka thei hi, Lai Siangtho in hong gen hi cih thupi sa pen ing ci. Jesus loved me, this I know, for the Bible tells me so. Jesu in hong it ka thei hi, Lai Siangtho in hong gen hi cih pen kum 90, 100 na hih ciang zong na lapi ding ahi aw. Na teci tulsak kei o, hehpihna tawh vut dimsak kei o. Vantung pahtawina ngah dingten Pasian in a vangliatna a kopsak dingte pen a teci uh tul ngei lo ding hi. Johan a kum 90 a phak ciang zong tul lo hi. A nihna dingin ah, hih bekbek gengen leng zong gengen theih dingin, a hang a banah paisuk ni in ah, a Pasian adingin telkhelh thuak ngam hi. Simkhawm pak ni tua a nihna pen. A Pasian adingin telkhelh thuak ngam hi. Johan masa a lian 1 a neu 2na, dena i simna ban sim leng. Ka lawm itte aw, eite pianzia ding taktak a teltakin hong kilat nai loh hangin tu-in Pasian tate i hi hi. Ahi zongin Khrih hong kilat ciangin amah pianzia ahi bang tektekin mu ding i hih manin amah i batna ding thu teltakin i thei hi. Oh, sorry. A tungah khatna hi zaw lai ei, sorry. Leitung mite in tuhun ciang dong Pasian thei lo uh ahih manin eite zong a hong thei lo uh ahi hi ci-in ah. Tua mun, Johan masa a lian 1 a neu 1 ding hi zaw lai ei, nihna hong koih kha ing in ah maw. Sorry. A nihna pen na na khek un la. A lian 1 a neu 1 B na ding maw, a B side ding. Hi ei. Tua a tawpna, leitung mite in i Pasian tel lo ahih man ei hong tel lo cihna, a kammal zat pen tel lo uh ahih kei leh mu lo hi lo in ah. Leitung mite in ah Pasian thei siam lo, understand lo uh ahih man ei zong hong tel siam lo uh hi a ci hi ve. A kammal pen ginosko, leitung mite in Pasian tel siam lo ahih man ei zong hong tel siam lo. Khristian taktak na hi a, Pasian adingah nuntak sawm taktak na hi a, piangthak takpi na hi a, closet Christian hi lo, khangnote na ngai uh tua pen. If you are not a closet Christian, na puan bu sungah a kiselsim Christian na hi kei a, Pasian adingah leitungah nungta ngam Christian piangthak takpi na hi leh mi in hong telkhial ding ahi ve. Hong telsiam lo ding uh, bang hang hiam cih leh a pi Pasian zong telsiam lo uh ahih ciangah. Nung lamah zong ka gen, R.C. Sproul in ah, a khang, a khang a, tuhun ciang sum muhna tawh kisai a kigen ciang maw, investment tawh kisai kigen, generational wealth thupi kisa mahmah hi ve. A khang, a khang a hauhna kipiasuk thupi kisa mahmah. Thupi lua, ahih hang R.C. Sproul in a khang, a khang a million company a neih uh pen, amah upa pen amah dingin nusia in ah Lai Siangtho hong sin a, thugen kha sum tawmcik nei hong hih pen a innkuanpihte in lamdang sa mahmah, hai sa mahmah. Ahih hang vangtung Pasian in thupi sa mahmah hi ve. Leitung mi tawh Khristian pen i values kibang thei lo. Thupi sak kibang thei lo. Piangthak takpi lo Zomite tawh thupi na sak uh kibang thei ahih leh maw, na kisik uh kul cihna hi. Pasian thu lunggulh takpi lo, biakinn khawng minam kipawlna bang a ngaihsun thilthialte tawh luangkhawm thei na hi uh leh Pasian nei lo cihna hi lel uh ci. Pasian nei takpite leitungin telkhial ahi ve. Telkhial uh ahih ciang nungzui masasa that leuhleuh uh e. John MacArthur kici America thugen Lai Siangtho sut siam mahmah khat, a hauh mahmah pheuhpheuh khat om in a, Covid lai-a zong a biakinn khak nuam lo, mask zong zang nuam lo ahih cianga thawnginn bang a koih sawm uh ahi ve. Police ten bang man kei man ahi ve John MacArthur pen. California pastor hi in a, John MacArthur sermon pen Muslim gamah numei khat in a, amau pau a pasal khat in a sim thawh, a Muslimte pau a, Sunni Muslimte hi in a, amau pau a a sim thawh ngai kha, audio tape ngai kha in a, tape thei lai ding hi viang mate, a upa lamte na, tape hun lai, nidang ka inn veng pau bang inn a hong pai in a, a tape ngaih nop pen pen khat tawh hong leh pei ceuceu zel ahi ve. Tape pei hun lai. I thei, na thei kha lai uh a, tape leh pei ceuceu hun lai te maw. A lungleng bang om phial ding ahi ve. Papau zong hi ve aw, ka sungpa zong hi ve aw, ka theihkhelh kei leh deck tape lian mahmah khat a man kila cecai ve dan a. Nidang a pen tape hoih kisa mahmah hi ve maw. Tangval pawlkhat bangin a liang uah, ua en vakpih kheukheu na. Tua tape te tawh ngai kha in a, a ngaih ciang piangthak. A sermon pen khat in sermon kik hi lo, a sermon pen khat in sim. A simna za in piangthak ahi ve Muslim numei khat. A pianthak cianga America a sang kah theih nading tua John MacArthur sang in a Master Seminary a sang kah theih nading apply in a kisang, sang kah hong pai. Sang kah hong pai ciang a innkuanpihte in amah pen Muslim pana Christian suakta hi lam uh thei. Holiday zang dinga, sangkhak hun zang dinga, a khua lam uh a ciah kik ciang a papi hong pai, a uncle hong pai in a, sat gawp, sabuai tutphah tan lianga sat, thah sawm. A pan lap in a, a pan kham in a, kho in a, thatsak lo. Ken thuhilh na veng, ken thuhilh na veng cin. A pan lak hian airport a paipih in a, America pai kik in la khatvei zong hong kik nawn kei o ka tanu ci. Hih lak nong pai kik leh keimah bang kong that kul ding hi, Christian suakta na hi ciang. Tua nu America ciah kik, a sanginn uh kikhak laipi a sanginn va tung kik. Bang ci ci a sang siapipa John MacArthur in a, pu kiang puak un a bang ci a ci leh a tangthu teng gen. MacArthur in a, na papi in tua banga hong sat gawp laitakin, hih pen nitak ciang Mangpau in khangnote zak a zong gen kik nuam ka hi. Na papi in tua bang hong sat gawp laitakin bang ngaihsun na hiam a ci leh, tua nu dawnna thupi e lawmlawm, a thupit dan. Ka papi in tua bang sat laitaka ka lungsim a om pen, ka papi in a mi a thah ngam nading biakna nei in a, ahi zongin a ken sihpih le nuntakpih ngam ding Jesu ka nei ci. Isaiah. Ka papi in mi a thah ngam nading biakna Pasian a nei in, ken sihpih le nuntakpih ngam ding biakna Jesu ka nei ci. My uncle have a religion worth killing for. I have a religion worth dying and living for. Sihpih tham, thuakpih tham. Jesu hi ve aw. Tua Jesu na nei uh hiam aw? Laphuakten, thuakpih tham Jesu, sihpih tham Jesu, na ci uh e maw? Daipih tham Jesu, telkhelh tuahpih tham Jesu, min daipih tham Jesu na nei uh hia? Leitungah na min daipih ngam kei uh leh, vantungah ka Pa mai-ah zong ken kong min daipih kei ding a ci Jesu ahi aw. Leitungah nong zumpih uh leh, vantungah kong zumpih ding hi ci. No Jesu nei, na neih manun telkhelh na thuak uh hia? Vantungah Pasian in a pahtawi ding mite a teci tul ngei lo hi. A Pasian adingin telkhelh thuak ngam hi. Na pasal in hong telkhial hia, Jesu thupi na sak luat man? Na zi in hong telkhial hia? Na nu na pa in hong telkhial hia? Na lawm na gual in hong telkhial hia? Pasian nei na hih leh bel a nei lote in hong telkhial mah ding uh hi ve. I thupisak kibang nawn lo hi ven. Nupa nangawn thupisak kibang kei leh maw, kitelkhialh tam e. Na khempeuh ah Jesu thu a dong nuam leh a dong nuam lo khat kituah theih loh ding e. Thu khat peuhpeuh sai ding hi leng, Jesu dong phot ning a ci leh a ci lo pen kitelkhialhna om ding e. Rodi hong gen kik, Sia En Za Sian hong gen kik pahpah leng, tuni Sia En Za Sian gen ni ci mai ni. Rodi Za Len Sing a tanu, tua in hong it Jesu hi sanu. Praise and worship makai dinga Lamka mi pawlkhat in a va zot leh a pan bang na gen hiam cih leh, thu na na ngen nung zing ciang hong pai kik un, Pasian in aw a cih leng paisak ning ci. Ngen takpi uh e. Pasian in i a cihnate a paisak lo, Pasian lasa ding nangawn. Aw a cihnate bek a paisak e a pan. No na pa sikan nei lua sa lo maw ci leh amau, no, tua teng mahmah zong ka itna uh hi ci a tate na. Jesu thu dong masa tektek leh a dong masa lo pen i zia kibang lo mah ding hi. Ken Kimboih kiangah ka gen a, i pawlpi pen mi khempeuh in nuamsa lo ding ci ka hi ve ken. Pasian in a na nawknawk, a thu za nuamte bekin nuamsa dinga, tua leh piangthak khin a kha lamah khangto nuamte bekin nuamsa dingin, tua lo pawlpi a om cih man a om helhawl nuamte in i biakinn nuamsa lo ding. Bang hang hiam cih leh ei Pasian vai a serious lua hi hang ci ken. Ahi hang tua pen Pasian deihna hi ci ka hi ve ken. Ahi hang tua pen Pasian deihna hi. Na sat uh leh sa unla, na vot uh leh vot un. Tua hi kei leh ka kam pan kong luakhia ding hi ci Pasian. Sekhia zong hi lo e, Greek kammal ah. Sisek huai mahmah, luakhia cih kammal zang hi. Ok. A ban a pai ni e. I mut suak i om ta hia? Om lo maw. I simkhawm dia a thumna. A Topa adingin kikem siangtho hi. Johan masa a lian 1 a neu 3na. Khrih a siangtho mah bangin amah tawh kibat ding a lamen khempeuh in zong a nuntakna uh siangthosak ding hi ci. Chuck Swindoll, Charles Swindoll, Pasian thugen siam minthang mahmah America. Japan gal lai-a Japan a lieutenant a om kha in amah. A zi tawh a kiten zawh kha thum khit cianga Japan gamah galkap bu a pai. Ei, papi tengin telsiam ni uh cei tua pen. Inah Japan-te pen zo lo ta uh ei cia Okinawa khua amah kiposting kha inah. Neih le lam le a nek ding nangawn uh Japan-te, Japan-te ci ne, ei pau a Japan hi ven maw. Japan hi lo ei ciang. Japan-te pen genthei kisa lo ta uh inah numei kizuak tam cih taka tam ci. Numei khat dollar pek 5 man tua lai-a. Galkap a posting na uh, a duty na pan uh a, a galkap camp kikal uh ah America galkapte i lei ding a Japan numeite kigual mai ci. I pai ciang ong sam uh, ong no uh ci e. Ong pai ve tu zan, mikangpa limci luate khong ong ci uh ci. Zi nei khin phet kihi lai-in zetna bel na sia ei ci lel ei. I lawmten lei haha zaw mah lai ci. Galkap vive uh ei ciang maw. Aman bang gen hiam cih leh, ka zi ka cih man zong hi kei, ka Pasian ka cih man bekbek a kikem siangtho hing ci. Ka zi ka cih man zong hi masa kei, ka Pasian ka cih man bekbek. Bang hang nupa kikhen, bang hang nupa kitong kikhen khong tam mahmah. A Pasian a cih loh man uh ei ve. A Pasian a cih loh man uh ei. Nisimin amau a en gige, coram Deo, Pasian mitnau ta mai-a nungta lo uh ei cianga. Chuck Swindoll inah, ka Pasian ka cih man hi a cih pen thupi tak ei. Dena i Lai Siangtho hong sim kik ning, Khrih a siangtho mah bangin amah tawh kibat ding a lamen khempeuh in zong a nuntakna uh siangthosak ding hi ci. Aw, kikep siangtho khawng a thupit dan maw. Jesu Khrih banga pahtawi ding uh ten kikem siangtho ding uh hi. Pawlpi mite, hih hoihtak na ngai lai vo. Pasian in i dik lopi, mi mawhpi mah a dika hong sima, a hehpihna tawh hotkhiatna hong pia cih na zak a maw. Tua hileh ut bangbanga om ding cih lungsim na neih theih lai le maw, piangthak lo na hi. Piangthak takpite in maw, Pasian hong itna, a hoih lopi mah hong ngaih ngaungau a hong tatkhiatna i zak ciang maw, kihoih nuam ngaungau ahi ve. I tuk ciang zong kitho kik ngaungau ahi ve. Khangnote telsiam mahmah dingin gen leng, sanginn khatah a sangsiapa unah chemistry pen sang naupang khempeuh in lak teitei ding cinah a lunglut lo pawlkhat in zong va la uh ahi ve. Tua ciangah aman na vek uh hong deihsak mahmah kai cianginah na vek unah laivuan kul sese lo dinginah A plus hong pia khin ing ei ci. A cih leh a chemistry lunglut lo khempeuh inah, yay, sim kul nawn lo, A plus ngah ta ci e. A lunglut khempeuh in bang ci, lungdam huai e, a mat a mark muh ding tawh buai kul nawn lo a, lunglut taka sim ziau theih ta cin nak sim semsem uh ci. Piangthak takpite maw, ei hoihna pang kiuhkeuh lo Pasian hong sang ci i theih ciang maw, lungdam huai si, Topa dingin nungta semsem ning kici. Tua hi ve, Jesu banga pahtawi ding lamenten kikem siangtho a ci. Na nuntakna ah a nin a tam lua ta hia? Nupi khat, ei ate bel hi lo, America ah Warren Wiersbe pawlpi ah nipi ni sim, amah sumpi ap ahih khak sim a, Topa aw, ka nuntakna uah, spider pen ei pau a, bang le, maimom mate. Maimom len a kaisak ni loh teng hong hahkhiatsak in Topa aw. Ka pawlpi mite sungah maimom len a tam lua le zong hong hahkhiatsak in Topa aw ci a. Sumpi a pai teng a thu ngen ngen a ci a, a siapa un cimtak gawp. Topa aw, a maimom zong na that vet in cin. Topa aw, a maimom zong na that vet in cin. Na nuntakna maimom len a tam luat le maw, a maimom pen Jesu thatsak lecin a len hong paipai lo ding ahi. A len bek hahhah kenla, a maimom pen Jesu thatsak lecin tua pen bang, amah tawh naitaka kizopna, a khatna hong pai kik ei, amah itna sungah tualbualna. I thugen a bul pan hong summary suk ning inah, hong summarize suk in a zo ding. Khatna, Jesu banga vangliatsak ding mite in teci tul ngei lo nei ding uh hi. Pasian itna thaksa tawntung ding uh hi. Nihna, leitung mite telkhelh thuak ding uh a, ahi zongin a Topa mah thupi sa zaw ding uh hi. Thumna, a Topa siangtho ahih mah bangin leitungah zaza siangtho khit zawh loh hang, amah hih theih tanah kikem dinga, Topa dingin kikem siangtho ding hi. Tua ciang a Topa hong pai ciang maizum vet lo dinga, Topa nang hong pai maw, nuam sing e. Mi pawlkhat in rapture a ngaklah uh pen a lengtoh caca dingin mi teng buai kei ding khong ngaklah uh e. Lai Siangtho i sim le tua bang hi lo. Thuciam thaka Pasian thu umten maw, a ngaklahna pen uh maw, a lengtoh caca le kua gam le kua gamte kido ding cih hi lo amau ngaklah. Amau ngaklah pen maw, a Topa hong pai ding pen ngaklah uh ei ve. Vanleng nisimin hong bawh ei. Ei it pen hong tun ding ciang nuam mahmah ei ve. Kimboih tawh ka kiten ding uh a, vanleng pan hong lengkhia a cih ciang ki-imu nawn lo lel hi ven. Delhi a kingak inah, imu nawn lo, tangsiat bang nei. Hoih nuam lua, tangsiat bang nei kha. Tangsiat a nei mengmeng lo ven. Ka nung a bel tangsiat ding ven, ka mai a om ngei lo bilbel inah. An Kimboih hong pai ding cih, a visa le ticket khong nei ta cih pan a kimu thei nawn lo ahi cianga. Kipekpek ta, Delhi a ni li bang imu lo a kingak hi inah. Vanleng pen nisimin hong bawhbawh lel ve aw Delhi a. Hang ei a pen hong tuang khiukheu ciang bel a vanleng nangawn na ki-en mai hi ve aw. I Topa hong pai ciang maw, a rapture hi lo inah hong pai ding pai ve ngaklah huai. I itpa, i lungtang a full a i piakna pa hong pai ta ding ahih ciang, Nuam sin te tua ni ciang, pawlpi mite tua ni ciang kong mu kha tam? I lengkhawm kha tam? I Honpa khut mapawn i enkhawm kha tam? Topa, kei nang a ding na kikem siangtho ing. Haksa lua cia i khitui a luan ciang hong nulsak pawlah i pang kha tam? Ai kei le a maizum khum pawlah i pang kha tam maw? Topan a pahtawi, amah sun dingin a bawl mite ahi zo tek dingin i vekin a thupha hong pia ta hen.